Welcome to the Fresh Manna. Stop negotiating with God. 1 Samuel 15, 22 to 23. Then Samuel say, "Na which one be God, which one God like pass? To obey am or to offer offering and sacrifice? E better to obey am than to sacrifice the best sheep give am. Because to go against am be like when person chop winch and e dey show stubborn head. E be like when you dey worship juju. So because you don reject the word wey God tell you, him himself don reject you as king." For every believer life, one stage go always come when God no dey look for discussion, argument, or adjustment. Na obedience him want. Many of us love God well well, but we still dey try to price matter with am. We dey try bargain with him instruction, reduce the weight, or adjust am make e match our comfort. But the truth clear well well. God no dey find people wey sabi negotiate. He dey look for obedient sons and daughters. Negotiation na wetin you dey do when you feel say you get something to add to the terms. But with God, we no get anything. We no sabi pass am, and we no fit change anything without am. Wetin him talk with him word don already dey perfect. Him instruction don complete. Him command na the safest road. Negotiation dey only delay obedience, and delayed obedience na disobedience. Na this spoil Saul life. God give am clear instruction: wipe Amalekite finish, for 1 Samuel 15:3. But Saul begin price the matter. He obey small, he adjust the instruction, he justify the compromise. He keep the fine animals, spare King Agag, come talk say na for God. We dey do that one, abi? Samuel answer am sharp sharp. He say to obey better pass sacrifice o, and to hear better pass the fat of rams. Saul think say he fit negotiate obedience. God reject am sharp sharp because of that. Negotiation with God dey start small small. God say, "Forgive." We say, "I go forgive, but make I heal first." God say, "Give." We say, "I go give, but make I settle myself first." God say, "Go." We say, "I go go, but not now." God say, "Leave." We go say, "I go leave, but make I finish this session." Every but na negotiation. Every negotiation na disobedience wey dey wear religious clothes. Abraham show us the opposite spirit. When God tell am, "Comot from your papa house," him comot sharp sharp for Genesis 12:1-4. No argument, no question, no pricing. When God tell am make him sacrifice Isaac, he wake early the next morning for Genesis 22. No delay, no debate, no plan B. Abraham greatness no dey because him perfect, but because him dey obey. Him trust God enough to obey without negotiation. Jonah, on the other hand, negotiate with him leg. God say, "Go Nineveh." Jonah say, "I dey go Tarshish." Him negotiation carry am enter storm, enter sea, enter fish belle. Negotiation go always cost you obedience, cost you pass obedience. E go drain your peace, delay your destiny, and scatter your journey. God instruction no be burden, na lifeline. When we dey negotiate with God, we dey show two things. We never fully trust him wisdom, and we still wan hold control. But God no dey bless wetin him no instruct. He no dey endorse wetin he no author. He no dey protect wetin he no start. The safest place for our life na the center of him will, no be the edge of our compromise. Jesus himself show perfect obedience. For Gethsemane, as cross dey near, him pray, "Not my will o, but yours be done," for Luke 22. If Jesus no negotiate with the Father, who we be to dey come price matter with God? Obedience no dey always dey easy, but e dey always dey right. E fit cost you, but e no go destroy you. E fit stretch you, but e no go break you. God instruction dey save you, shape you, and position you. The truth be this: every negotiation with God na attempt to hold control. Every obedience na surrender, and God dey release in fullness only to people wey don fully surrender finish. Today, God dey call you to stop to negotiate, stop to dey adjust the instruction, stop to dey delay in command, stop to dey offer alternatives, stop to dey try make him will match your comfort. Choose obedience. Quick, complete, joyful obedience. Na there blessing dey, na there power dey, na there glory dey. So stop to negotiate with God. Reflection questions. Which instruction God don give you wey you dey adjust, delay, or dey price? Which fear or desire na you dey try to hold to control obedience wey dey hard for you? Wetin go change for your life if you obey God fully and sharply? Make your prayer come be, "Father God, I surrender my will, my preference, and my comfort. Deliver me from the habit to dey negotiate your instruction. Give me Abraham heart, Jesus obedience, and courage to follow you without delay. Today, I choose full obedience. Strengthen me to waka inside your will in Jesus' name. Amen." We invite to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity. Una do.